Правительство йышӗнче ҫӗнӗ ҫын. Михаил Игнатьев конкурентлӑ политикӑпа тарифсен патшалӑх службин ертӳҫине ҫирӗплетрӗ. Ӑна малашне Марина Кадилова ертсе пырӗ. Унччен Марина Кадилова ертӳҫӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлаканӗ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, ведомствӑн унчченхи ертӳҫи Альбина Егорова Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗн депутатне суйланнӑ. Халӗ вӑл саккун кӑларакан влаҫ органӗн ертӳҫин ҫумӗнче тӑрӑшать. Марина Кадилова вара хальччен тарифсен службин ертӳҫин ҫумӗнче ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна иртнӗ виҫӗ ҫул хушшинче ӗҫе тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн мухтарӗ. Ҫавна май яваплӑ должноҫ шанса панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.